Hello, Josmika, nang non along pi abirta lo? Oh, mesen salang bo nangtum me, bor ke. Solo ko, itum angbong ongni itum aphan thanlo ma, itum angbong alam ke. Ne nangphan nanghang unpo pu alam ke koson lo. Thanlo de, melo ko, itum banghini angbong ongni nangchedon unlo kote. Ba, kopilo nang phone chingki lok ma? Ko yo, ong asopi aphan chingki yo. Apor le rong ke chingki nangkok ki. Lasi ke chingkilo tiko, chiklo jon aphi lote ne hang nangkok lo. Dek ko bego, chiklo jon aphi te. Bam dek ko. Non lama arloso chingki ke bang pen chingkidetpo, bang along kadunjui titi ko, lasi paprap jinji nang ta. Lasi ne ta na chepori pulo tiko, palongji aphansi. Oh, lalo, ne ta kaiding pi bo cherapji aphansi ne ta phone chingki bomlo. Lasi nang along ke akai ta, adin ta thek ko lasi. Van paprap dong mi onglo ne ke lasi. Akai din ta thek si ne ke mena chepori aphansi kevanji aphansi ne ta cheporilo. Ko yo ne ke phone ta kap ke pin lang online dover lang ko yo la. Phone kalang de. Kelang. Ne ke phone ta balance avelo ko. Ningve boro bi pen lote balance ta katpo. Dolang ne lok ta, batimi si thap lang ke. Kelang ma. Ningve boro bi pen lote balance ta kachekat lo, anke. Kelang ma. Mentu tong sopi pen chingkilo init ko. Ne along ta balance dolang di ko. Kelang ma. Te nang along, dak pen nang along nangchingkidunpo ko te. Longji. Number le nangtekang te choklo ko. Oh, number to ho. Oi ta. 60045. Ta lo. To lo. 86509. Hello. Ko yo number to lo lalo ma ha. Oh, lalo choklo ke di. Mo arni sam nangchingkipo de. Oh. Ante nang dotha de. Ne hem dam lang. Oh, ta. Somni phone number nangtekangpo, call nang lang. Oh, hello. Josmika ma la ha. Oni lake binong ke horjun o birimong o lake. Oni ne ahok si nangthannon nang ha. Nang chingki kedet si kimi ibon. Oh, nang binong kachingki arloso aphansi kehoi pidi nangthan piji non dampo. Lapu en lo en. Oh, hem si do, na pen lo. Jo, pu pen, no kan salam thanji do tiko. Kalang mai, hoi ta ko na, na ni ko. Oh, no ko arjap lun ni hoi riam na ho. De. Oh, ko hem na le habit ko. Puluti. Oh, dalom ho. De. Bong ni tha. Oh. Dio. Kopi alam ko nang nephan nangthan ni ke. Binong. Nang piso aphan ke khelan bisi tong kehoi ni ko, kopi alam tong pune. Kopi alam ko kethan ke. Koson ni ta alar judun oi det lo. Kalang ma ante ne phone chikol na lang ko ante. Oh, ko balance ave ne phone ke, ko bijoi nang phone nangpitha. Oh, ko la. Ne long busy ko. Number ke dai dotang lo ke di ho. Oh, ko bijoi phone ta nang receive se, phone ta nang chikol kit ko yo. Oh, bijoi phone. Khilan, ne ke bang lo. Thek rai rai. Da, da ma ko. Da, bijoi. Ne palen delo ho. Mo nephan se khem nang lok po. Ne hem damjuipo. Oi, khela ko na na do ho. Nang cholo ho, ne kalite non man nang thenglo. Komat ni sa nang hirchi pisak lo. Hong chosro pini thuke yang thengro long theng rai rai dei, aduk nang bonai dei. Komat mati la ho, ani pha adung pi chom le. Komat mani mati la anset ke ho. Kechokche apun si pun pesi, lo mat, nak heng rup rup, nak heng rai rai sala nang. Kopi sa se thir da yo, langdun nang da. Pisi nang ne kachingki arloso aphan nang than tap ke hoi puro ra lo ne nang heng lami ho. Oi, ko than than than. Kopilo? Komat mani mat ko nangliphan nangrapdunji abang. O, jirpo ne lam arju tha o. Pilo nang lam karjuji ke? Monit ke batai si hini kechokche ke dolo. Nangtum lason kali, jakong thulham kam klem dari. Kechokche alam anta chepakeng ponbom nangpo. Kalang ke ma. Nang matha ta ahok lo. Nang lam sam nang lam dok pen le do-an ta chethan non. Nangtum banghini ta ani chong the namat kumari. Lang si. Binong, ne nangtum aphan nangpachikak ke deni pulo. Nephan nangdiya tha. Non klemlo, klemlo, mo non phi banghini choklem der non de. Ahok lo ko jirpo nang puta. Kalang lo ko nang nang puta, ne ta chokche detlo. Nang ta non ke bang aning chang chedolong chiyok der non de. Chiyok non de lo, non pen ke. To kumari ne dotha, ne hem asai dolang, ne hem asai chiklem mang la. Kalang ma. Khilan, ne ta ning ichi ning kipu mat nang hem nangtep tu lo ko lasi chidiya seroi nang de. Choklo lahai ke chidiya seroi nang. De choklo lapu chikak pun nang bo. Kalang ma. De to, de. Hai.